Góðan daginn, kæru áhorfendur og verið velkomin á Norðurálsmóti 2023. Það er IA-TV völlurinn sem verður í beinni alla helgina. Þetta er í 5. skiptið sem að IA-TV sýnir frá Norðurálsmótinu og það stefnir í hörku skemmtilegt mót. Vonandi að veðrið leiki við okkur og við sleppum við rigninguna, en ég segi bara góða helgi og góða skemmtun. Kom så. Yeah, I came last night. And, yeah, I stayed there. I stay until Sunday. Tomorrow Sunday. I think I will come.
Henna!
Ég veit það. Nei, þá segja. Svo! Hei, strákar. Koma. Nei, við slóðum að bláa. Já. Aron! Bobby, Teresa! Já! Yes, Bobby! Ég vil líka stoppa hérna. Hey, Nobi! Já. Nobi! Nobi! Go, Gomi! Já, Gomi! Presa, Gomi! Já, go, Nobi! Gomi! Kyosa! Run. Hey, guys, Gomi! Iron!
ég nokkura. Bláa liðið. Pressa Novi, jau! Gardar. Against the same team? But how many teams? Yeah, but okay. Presa, Gumi! Presa, jau! Gardar. For Fjölnir. You for Tom. Aron. And you for Gumi, okay? Gumi, Aron, Fjölnir. Gumi, Fjölnir. Aron. Go Gardar, presa Gardar. Hey, Já, kæru áhorfendur, nú stendur fyrir dyrum að eitt af heimaliðunum kemur hérna á IATV völlinn.
og venju samkvæmt og við höldum í hefðirnar hérna í TV, okkur þykir það mjög mikilvægt og hér kemur IA 6 og spilar gegn Fjölni 8. Þetta riðið á yngra ári og eins og segi, hefðin svo að þegar að IA-lið kemur hérna á völlin hjá okkur að þá lýsum við honum og ég ætla að sjá það hér. Hér sjáum við liðið, það þeir Stefán Þórarinn, Jóhannes Egill, Benediktas, Valur Örn og Gunnar sem að skipa þetta lið. Og þeir að fara að mæta Fjölni 8. Hörkuleikur í fyrsta leik, Ægir og KF. Og eins og segi, það sem það mikið framöndan verðum hérna í beinni alveg til korter í 6 óslitið. Þannig að það fullt af fótbolta framöndan. Tveir númer 10 hjá Skagamönnum, þeir Stefán Þórarinn og Valur Örn. Sjáum hér að Fjölnismenn eru í það í skinninu. Þetta fyrsti leikurinn hjá þessum liðum í mótinu að sjálfsögðu. Og það Halli dómari sem að býður Fjölnismönnum að hefja leik. Og þeir alltaf þykja það. Fallegt boð. Og leikurinn komin í gang og það Fjölnismenn sem að byrja að spila hér og það kemur fyrst strax pressa hérna Valur Örn í pressunni. Já, það hefði nú kannski verið gott að fá Vesti hérna í þennan leik en Gunnar vinnur boltan fyrir Skagan. Og Valur við það að sleppa í gegn. Það koma Fjölnismenn. Sjáum það hérna leikmaður númer 11 í býtunum við. Hér Stefán Þórarinn við það að sleppa í gegn en vörnin góð þarna. Jóhannes sendinguna fram, hittir ekki á samherja. Þeir eru búin að vinna boltan aftur. Og heppinni Gunnar með skot hér í varnarmann. Þeir ná að verjast þessu vel. Fjölnismenn í vandræðum með að koma þessu frá eins og þar. En að enda með því að markurinn spyrnir langt fram völlin. Benediktas. Sendingin tæp hérna og hann þarf að gefa fyrstu hornspyrnuna í leiknum. Fjölnismenn hafa leiðið tilbaka. Þá kemur Haraldur dómari með rauð vesti fyrir Skagamenn. Það gestrisnin. Það ekkert verið að spurja því. Það eru svona í stærri kantinum. En menn kunna ráð við því greinilega öllu vanir. Og þá getur þetta væntanlega haldið áfram. Kemur hotspyrnan yfir á fjær en siglir gegnum allan pakkan og út af hinum megin. Staðan ennþá 0-0 hér. Stefán vinnur boltan og þeir eru að sleppa í gegn fílíkt harðfylgi hérna og það kemur fyrsta skotið á marki en það fallega varið af markverði Fjölnis. Og Skagamenn bakka, koma síðan í pressuna og Stefán setur þennan út af. Baltasar fyrir Fjölni en góð vörn Stefán. Stefán gefur þetta ekkert eftir, mikil barátta hérna út við hliðarlínu og þetta endar á því að Stefán nær boltanum en Fjölnismenn vinnan jafnharðan aftur en Skagamenn konir aftur með hann. Stefán sækir að markinu, kemst ekki gegnum hérna þéttan varnarmúr Fjölnismanna og ná að koma þessu frá. Og hér kemur síðan skot rétt fram hjá.
Gunnar sýndist mér sem átti þetta skot. En það hitti ekki á rammann. Og Fjölnismenn spila þetta vel hérna aftur í öftustu línu, svo kemur langur bolti upp hægri kantinn. Frábær tækling hérna hjá Stefáni og það Jóhannes. Nei, það Benediktas fyrirgefið sem var hérna í pressunni, en staðan ennþá 0-0. Greinilega mjög jöfn lið hér á í vellinum. Langar að taka það fram að það á dagskráni hjá okkur að eftir hádegi á sunnudaginn verðum við eingöngu með kvennaleiki. Þær fá sitt pláss á í eins og strákarnir, það ekki nokkur spurning. Og þannig að það bara þess virði að taka það fram. En þangað til eru strákarnir með og eiga þeir sviðið. Frábær pressa hjá Benediktas, en þetta endar hjá markverðinum. Langt kast hérna fram völlinn. Fjölnismenn reyna að komast í gegnum vörnina hjá Skaganum. Gengur ekki. Gríðarlega sterkir varnarlega hér Stefán. Missir boltan, vinnur hann aftur. Komum með hann hérna og fer í skotið, en það máttlítið og ekki nein vandræði fyrir markmann Fjölnis. Sjáum að Fjölnismönnum gengur illa að spila sig fram völlinn. Og enn eru Skagamenn að vinna hann hérna hátt. En Fjölnismenn ná að komast í gegnum þá pressu. Og frábærlega gert hjá Benediktas hérna. Gunnar síðan á Stefán. Hann með sendingu fram á Val. Valur nær að komast eitthvað. Nei, frábær vörn Fjölnismanna. Stefán heldur þessum í leik. Kemur pressan frá Fjölni. Sendingin upp hægri kantinn. Gunnar gríðarlega snöggur hér. Nær þessi bolt ennþá inn á. En Fjölnismenn koma þessu frá. Og að koma hérna í hraða sókn. Stefán vinnur vel tilbaka, kemur síðan skoti hér, en það Jóhannes í markinu sem að ver þetta auðvitað. Og Skagamenn gefa sér góðan tíma í þetta hérna. Svo við sjáum að þá eru svona nettir dropar. Ekki kannski alveg full rigning ennþá sem betur fer. Frábær bolti fram og þetta glæsilega spilað og það Valur Örn í skotið, en frábær sjómanns markvarsla hjá Fjölnismönnum hér. Hörku markvörður þarna á ferð. En vinna Skagamenn boltan framalega. Benediktas fer í skotið. Þetta fast, en það fram hjá markinu. Nei, þetta Jóhannes Egill. Benediktas sennilega í markinu. Erfitt að sjá eftir að Skagamenn fór í vestin að númerin á bakinu vantar. Kemur sendingin hérna út til hægri. Halda þessi leik. Leggur á stað hérna upp línuna. Stefán vinnur boltan. Fjölnismenn gefa það ekki eftir. Þeir eru reknir tilbaka. Hér kemur síðan langur bolti fram. En fín sending tilbaka á Benediktas í markinu. Jóhannes með honum hérna, vinstra megin. Jóhannes, hörku tækling hérna. En já, þetta ekki leyft í þessum bolta.
þó hann hafi náð boltanum að vilja menn svona halda þessum í lágmarki. Vel dæmt hjá Haraldi. Skiptingin yfir. Gæti að spila af Jóhannes. Þröngt þarna á miðsvæðinu og hér bjargað í horn. Fjölnismennir eru þeir sem að fá hornspyrnurnar í þessu leik. Þannig að tölfræðin svona skalið búið að vera meira með boltan á sóknarhelmingi en Fjölnir að fá hornspyrnurnar. Þannig að þetta greinlega mætist þarna kannski ólík taktík hjá liðunum. Og staðan ennþá 0-0, gleymið því ekki, lítið eftir að leiknum. Kemur hornspyrnan, Stefán fyrstu maður á boltan, kemur hún síðan fram. Valur, Jóhannes. Nei, það þessu ekki. Gunnar var þetta, held ég. Og þá fyrsta hornspyrna Skagamanna. Já, Gunnar tekur þessa hornspyrnu. Mikil barátta hérna inn á teiknum, sjáum stöðu baráttuna. Gunnar setur hann inn á teiginn, boltinn laus hér í teiknum og þarna munaði minnstu að boltinn hrykki í netið. En enn og aftur bjargar hinn frábæri markmaður Fjölnis. Þá koma Fjölnismenn og missa boltan út af hérna. Kristinn náði ekki valdi á þessu, enda undir töluverðri pressu. Setta niður, Mastur. Byrja að rekja nú við. Og Stefán skiptir kant. Gunnar Freyr fram hjá einum. Ræðst hérna upp í hægra hornið og hér kemur hörku tækling og aukaspyrna hérna á kjósanlegum stað. Þetta ekki bara skotfæri hreinlega fyrir Gunnar. Ég myndi halda það, hann láti bara vaða á ramman. Einhverjar 11 mínútur liðnar, það bara næsta mark gæti einfallega ráðið úrslitum í þessum leik. Og Gunnar kemur með fast skot sem að syngur í netinu. Það þurfti að vera eitthvað stórkostlegt til þess að rjúfa hérna þessa jöfnustöðu. Gunnar með hörku mark beint úr aukaspyrnu og mögulega að tryggja skaliðinu sigur. Gunnar er ekki hættur, fer í annaðinn, frábær markvarsla. Enn og aftur átti ekki möguleika í þessu aukaspyrnu. Stefán kemur síðan í skotið og enn hann að verja. Ótrúleg frammistaða. En skaliði, ég ætla nú að segja, með verðskuldaða forystu hér þegar lítið eftir af leiknum. Og boltinn tilbaka á Benediktas. Hann liggur ekkert á núna. Sennilega erum við komin hérna inn í síðustu mínútuna. En Fjölnismenn eiga möguleika hérna innspark á framalega á vellinum. Henda öllu í sóknina væntanlega, sýnist það. En það varasamt gegn liði eins og IA sem að hefur sýnt að þeir geta sótt mjög hratt hérna. Sjáum að Valur klár hérna fremstur Skagamanna. En Fjölnismenn liggur á, þeir þurfa að flýta sér og þá Skalið að flauta. Það bara verið að flauta leikinn af. 1-0 sigur, IA 6 á Fjölni 8. Frábær leikur, frábær skemmtun og við höldum áfram hér eins og ég segi til korter í 6 í dag. Og það annað IA-lið að koma á völlinn klukkan 2 og þá heyrið í mér aftur en þangað til, hafið það gott.
tilbúinni. Fyrir ekki kottu inn og stinn matta helmið. Já, fasta. Svo laus. Fram. Ekki gleyma hérna völdinni. Herri, horfa Unnar, horfu.
Líka klári líka. Ég er klár.
línuna. Gjössu vel. Og þú rekja hérna og standa. Go!
Herri, klukkan samt alveg í hotninu. Mikael, come on! Jæja, áhorfendur góðir, þá aftur komið að því. Það Skagalið að koma í A4 að taka á móti Tindastóli 2. Þetta lið skipa þeir Sigurður Gísli, númer 51, númer 23 Aron Máni, númer 11 Jóhann Berg, númer 49 Elías Þór, númer 7 Ísak Aron og númer 55 Davíð Hrafn. Og
Svo ég segi, við höldum í hefðirnar hér og það er svona pínu verið að misnota aðstöðu sína hérna þegar að skagaliðin koma hérna á völlinni hjá okkur að þá bætum við aðeins í og tökum og lýsum þeim leikjum. Sáum IA 6 fyrir í morgun sigra Fjölni 8-1-0 í hörkuleik og ég held að við megum búast við svipuðu núna. Annars mótið að ganga vel þrátt fyrir smá strekkingsvind af suðaustri. En við vonum og mér sýnist að veðurspáin hún er öll að skána fyrir helgina þannig að þetta mót á eftir að ganga vel og skilja eftir góða minningar en hér er þetta að koma á staðið Elías Þór sem á fyrstu spinnuna. Sjáum hér þarna var Aron Máni að missa boltan en undir mikilli pressu og boltinn aftur fyrir. Sjáum að Jóhann Beck er hérna á hægri kantinum og koma Skagamenn. Tindastóll að komast hérna í dauðafæri og frábærlega varið. Geggjuð markvarsla. Þetta var svona sjónvarpsvarsla eins og við segjum. Og Jóhann missir hann fram hjá sér, konur með hann aftur Jóhann. Horfir yfir til vinstri. Kemur boltanum þar á Aron Mána sem að sækir upp. En fín vörn hérna hjá fyrirliða stólana. Vel gert hjá Elíasi Þór sem að, já, vinnur boltan á endanum eða hvað, en stólarnir komast inn í. Og Ísak Aron í baráttunni og aftur frábærlega varið. Sé nú ekki hver það er sem að er í markinu. Sigurður Gísli mögulega eða Davíð Hrafn. Ekki alveg með á hreinu, það kemur í ljós. Kemur Aron Máni. Snýr við, setur hann yfir til hægri. Það er Jóhann Beck. Jóhann nær ekki að komast í gegnum vel skipulagða vörn stólana. Komnir hérna inn á vítateiginn og enn ein markvarslan. En þeir gefa það ekki eftir. Skagamenn í vandræði með að koma þessu frá. Hvernig endar þetta eiginlega? Fara að minna pínu á Rúbí hérna. Og hér er síðan aukaspyrna rétt utan vítateigs. Réttilega dæmt aukaspyrna. Þetta var nánast á vítateigs línunni. Og Hólmar stendur upp hér. Hann ætlar sér að taka bara skot, sýnist mér, úr þessu. Enginn annan Ísak Bergmann Jóhannesson að dæma þennan leik. Hólmar með þrumu skot beint úr aukaspyrnunni og kemur stólunum yfir. Með vel fagnað hér. Já, það er örugglega ekki leiðilegt fyrir þessa ungu stráka að skora svona mark fyrir framann. Þetta átrúnaða góð, allavega Skagastráka, Ísak Bergmann. En vel gert hjá Ísaki. Hólmar aftur og enn er verið að verja hérna. Sýnist þetta vera Sigurður Gísli í markinu. En nei, þetta er Davíð Hrafn. Hann er búinn að eiga stórleik hérna að halda Skagaliðin á floti. Þeir eru ennþá inn í þessum leik. Kemur sendingin upp í hægra hornið. Elías Þór með skot og það er í stöngina. Hver á frákastið? Þessi endar út af. Þarna virkilega skall hurnari hælum hjá stólunum. Eins og ég segi, 1-0, engin munur. Koma stólarnir. Og hann í mikilli pressu hér.
ná að koma sér fram. Hólmar, mikilvægur hlekkur í þessu liði greinilega. Ísak Aron, þeir komast fram hjá honum og það vippað hér en fram hjá Davíð Hrafn búinn að vera gjörsamlega frábær í markinu. En Ísak fer hérna upp vinstra megin, setur hann upp í hornið að Sigurður Gísli nær ekki valdi á honum. Það markaskorarinn sem að Hólmar sem að tekur þetta innspark. Kemur pressa frá Skagaliðinu. Og það Skaginn sem á innspark hérna framalega á vellinum. Sigurður Gísli gefur sér tími í þetta, reynir að finna Jóhann, gengur ekki. Stólarnir komast inn í þetta, komast inn í hraðasókn 3-1. Frábær vörn hérna hjá Ísaki Aroni sem hann að reka á burtu. Og það síðan Hólmar sem hann að koma þessum yfir línuna. Já, hann að draga sitt lið áfram hér, 2-0 staðan. Og gleymið því ekki, Skagamenn áttu skotið stöng hérna rétt áðan. Þannig að þetta getur verið fljótt að breytast. Kemur sendingin yfir á Jóhann, sendingin tilbaka, ekki nógu nákvæm. Koma stólarnir. Fín varnarvinna hérna hjá Aroni Mána. Góð tækling hjá Ísaki og boltinn út af. Þá skipt völl hér. Og það stólarnir sem að hefja síðara hálfleikinn. Sýnist mér að þeir skiptum markmann einnig. Stólarnir tekur smá stund. Tímir vinnur með þeim, ekki gleyma því. En Skagamenn þurfa núna að kafa djúpt hérna. Hafa seinni hálfleik til þess að rétta sinn hlut. Jóhann í þétta pressu, þeir ná að komast í gegnum það. En fínasta vörn þarna hjá Sigurði, nei, fyrir hjá Elíasi. Boltinn í hornið. Það er aðeins farið að dropa aftur. Sendingin út. Fín pressa hjá Aroni Mána. Þeir komast í gegnum að kemur. Ná í úrslit hér á Hólmar í skoti. Ásækið að netið eitthvað að stríða okkur, en vonum að það sé bara tímabundið. Byrjumst velveringar á því. Nú þá koma stólarnir. En eina ferðin það Hólmar sem að ræðst á vörnina. Hann kominn í gegn en frábærlega varið aftur hjá Davíð Hrafn að halda Skagamönnum á floti. En staðan orðin ansi erfið, 3-0 fyrir Tindastól hér. Og Skagaliðinu hefur ekki gengið að sækja hérna, vinna þó boltan hér. Það Aron Máni, hann með Jóhann með sér. Hann ekki að finna hann, en Jóhann finnur Aron aftur. Og aftur það Jóhann, en þeir berjast fyrir þessu gestirnir. Sigurður Gísli pressa á hann, að sleppa í gegn hér. Aron til varnar, hann að reka á hérna úti.
Biðjumst velvirðingar á þessu netleysi hjá okkur, vonum að það hangi inni og enn það Hólmar, hvað hann eiginlega búinn að skora mörkum hér? Skagamenn bara búnir að sterkt og þetta heldur áfram hér, lítið eftir að þessum leik, geta Skagamenn ná sér í eitt sárabóta mark hér. Aukaspyrna dæmd, heyrist mér, fyrir hrindingu. En nú heyrist mér þokulúðurinn vera búinn að, já, þá þessum leik lokið með öruggum sigri Tindastóls. En já, þið heyrið aftur í mér helgina þegar að liðin koma hérna á völlin hjá okkur, en fullt af fótbolta framundan alveg til korter í 5. Þá verður þessi útsending í gangi. Góða skemmtun, þangað til við heyrumst næst.
bara í beinu framhaldi, sko.
Ekki verið hérna, góðu, hlaustu, go.
Good.
Fjölnir á þetta fyrir í fjölnir. Bolta niður, Fjölnir. Bolta niður. Tómbergur, inn á völlin. Vel komið á mig, aftur. Síðan, já. Burtu með, Gólda. Vöndu.
Espera, Adrián, espera. Ekki pressa. Bakka! Aftur fyrir dómara! Alltaf þegar hann er með! Já, þú verður að Núna! Þegar ég var að lífa! Núna, Þorgeir! Ok, Þór! Góð! Gott Ingi! Þorgeir! Þetta niður aðeins! Svona Atli, farðu inn í! Atli! Illi! Inni! Presiona! ¡Ingi, vaca! Thor, mira tu espalda. Thor, dale. Thor, presta atención, dale. Billy, ¡ey! ¡Vamos, Thor! ¡Tú solo, Thor! Ok. Dos Mari.
Marco. Look. You play. Okay. Tap. Tor, ekki volti. Billy, backa. Ja, Tor. Rauve. Emar, du, option. Passa, Tor. Áfram, Þorgeir. Tor, Ali. Áfram. Emar, du, Tor. Okay. Tor, Billy. Wait. Billy. No, Luna. No, Tor. Come on. Go, Billy. That's it. Tor. Norman, Vera. Volti. Now. Tor, perfecto, Tor. Voy para adentro ahora. Vertical. Go, Billy. Go, backa. Billy, backa. Tor, acordate. Go. No es el momento de hacer esa cosa. ¡Otin, Afra! ¡Adrián! ¡Dale, Wait, Adrián, fíjate cómo está. ¡Mate! Perfecto, Tor. Marker, Peter. Opción de pase. Opción de pase. ¡Astrenider! Emar usted. Billy Tor, quita. Billy Tor.
Stuð. Hætta, Arnar. Við erum að fara inn á. Arnar, ræð. Siggi.
Þú